Part view, pakai dulu baru review. Ini adalah water heater tipe gas dari Paloma, dibuat di Jepang. Taulah ya kalau buatan Jepang itu terjamin kualitasnya. Selama pemakaian 3 tahun lebih, hampir tidak ada masalah, kecuali kalau pas kehabisan air. Panasnya cepat, hanya dalam hitungan detik aja. Dan bisa diatur tingkat kepanasannya. Konsumsi gas juga awet karena bisa diatur juga. Nggak perlu khawatir manual booknya hilang, karena udah tertempel rapi di unitnya. Instalasi mudah, kami pun install sendiri kok ini.